Huriani Tuhata naing tapukama acara partangyangan pangunjungi di tahun 2024 kaparade maroha dot pikirata martangyang nahoho mahita di bagasan rohatawi. Amin. Orasma dihita saluhutna. Martumudo hita nuaing di Purginon patupahon partangyangan. Songon pangunjungi ni aka partangyangan wik pumuan kategorial seksi di tahun 2024. Marhite aka pakkobasion di para tahatan di debata tuganuk ruas di huria endehon ma ete pujian di Jahoba nasun gugui betahamu kita endehon ma Jahoba kita olokon ma partano batuan ni hatuhaota marinde mahita puji Jahoba ale kondiku. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon,
Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus yang gopoda na diahu dang ahu na punasa poda na marsuru ahu doi molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai boto on ni ido taringot tupodai manang sian debatai manang nahuhatao ni sian roha-rohaku sadiri songon na nidok ni surati akabatang aek na mangulu do mabaor sian pamatang ni nama porsea diau haleluya martangyang mahita ali Tuhan debata nasangap jalana badia diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite todimi dibaheni upangido hami nuaing tuho lehon ma dihami roha pangoloyon asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu songon pangulaon ni anak tu amana say pararat maharajaonmu jala say tabai ganup ari bilangan ni akan na porsea diho asalam tarbarita guarmu na badiai jala dapotan hangulua kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian week opat.
mencari dombanya yang hilang. Sampai kapanpun dicarinya, hingga domba pulang ke kandang. Dengan lonceng gereja sayup-sayup di sana, pertanda waktunya engkau tinggalkan semuanya. Datanglah engkau bersujud mohon pengampunannya, sampai saat kau berada di pelukannya. Sampai saat kau berada di pelukannya. Itu puji-pujian siar semua narasi. Ke sana apa kemana nih? Oh gitu? Di bangku? Di D tadi ya?
Mari temahita sian buku itu nomor 700 siap usada ayat sada saat prodi 2. Turbuk sadarion iman akar surat di Matius 24 ayat sia atau di 14 tajahama masikat soring dungi pasahaton nama hamu tuhapor suhon pola pusaon na dohamu gabe hosoman ni bangso saluhut nahamu ala guarku dungi hehema lan panurirang pargagap mangaliluhon torok jolma alai namanahan rodi ujungna hidup paluaunna Ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jalan noksa amin. Mari dihita sian buku itu nomor 725 ayat sada saat di 2.
pengisian seksi parokuan.
inklusif. Dibonai sian pertangyangan bonataon, manuan boni diganup ulaon, dalatta mangido pangatoyon ni debata mangarang-rangi akka ulaon tanaing si ulaon, rohot gogo manuruson ulaon naung dilehon debata marhite akka ulaon na marragam. Iparborkat nang akka ruas ni huria, laho mandiori akka parkarejoon, obar tu akka aboyon. Puji Maha Allah piliku, segala masa rohku di bagasan memuji Tuhan mana nabadiai. Tahamoliate hodo perdalanan ni akka pertamiangan, dohot akka seksi dohot kategorial di tahunon. Tahamoliate hodo tu debata di akka hauka ni ruas ni huria, gabituan dohot nyonya rumah pertamiangan, alani akka dauni sidalanan dohot bagas, gabe di batupa di gereja, di akka sihol ni ruas ni huria, madohoti akka pertamiangan, lahu masal dohot dongan nang hatani di bata. Pujioku majaruba sianasa noha diluhkan niak apat tigor dohot dihuria. Tahamoliate odo akka pakobasion na di batupa ni huria, marhite panitia pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif 2024 paborhatkon akan calon legislatif naman dohoti kontestasi tuhut manuan hawi kumaliang gereja vertical garden songon tanggung jawab marbarita nauli tu natinopani debata. Maniatana debata meohai kabisuhon asa boi tulusi. Tahamoliate odo tu debata dengan mardalan pesta puncak gotilon dung jumolo dibonai dohot ragam ni akka ulaon, tarida do parsitutuhon ni ruas ni huria, marsiurupan sian mulai sikola minggu saat tunabagodang marsitu bahon asaboi targohi akan narikot di pakobasion ni huria, anggiat ma tujuloan lam tugas tuksadana tunghobasna sude ruas ni huria, marsiurupan mamorsan na dok-dok. Ete puji-pujian sian wik dulu.
Eti pujian siang week 5.
Mari dihintas yang buku itu nomor 774 ayat 2. Thank you.
Mari Dewa Hitas yang PD nomor 610 ayat 1. Dewatana sumurung sian sadut narokan ima mangaramuti hati-hati dut pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Oras madi kita sudi akamanginang. Yado diajarkan guru nami adalah kita setting lumuse nasida somonon di daerah setting iyo molo otik mugudu suarata asa musir to apa si bulisin. Jadi lagi macam musim itu horas jadi gugus suara teman tu kalau ikat kolan semangat butina nek dok disiap kamanginan kalau catat punak isudi agak ide sasitongna ide posni roka mangalihong gugu lako menghadapi segala tantangan di tonganingulu hidup sudi agak isini ideta na onom nak iningali alani di nama mengunjungi sudi agak kegiatan tengah minggu kita imam pertaniangan bek somoni dot agak PHD kategorial Jahamas yang kata itu kata nah tersurat di buku Sada Samuel di 2 ayat Sada saat roh di ayat 10 takasdo anggo bariton taboto sudi akka amangini ujahan puji-pujian ni sihanna dungi martangiang ma sihanna ninna maruluk-uluk marohak kumida Jakuba ipudo tadukku di bagasan Jakuba nahir tapsi tutudo pamangakudok paak kamusuku ubayan nalas rohakku di pangurut yomi jangan dong nabadia terus Jakuba ay jangan dong dukun niko jala jangan dong partanowato dukun ni debata munang saidat dati hamu manenga-nengahon hagi jangon munang luar kata juga siap pamangam munang ai Jakuba do debata napuna akka parbinotoan jala ibana dumasing akka papahenan marpungkolat do sior ni ulu balang jala marpokos atau garot do akka nang madati akan nudubian nasai laon do matcari si panganon jala akan arah perkian merlangge-langge pola tubuhan anak itu nakol kian jala merus putih si torok anak kian Jakuba do namamunu do na panguruhon
ibana patuat kontuban waturu dohok panakokon muse. Jakuba do nama pai pukus dohok mapai mamora, ibana do pai jukon laos ibana patipul muse. Ibana pakai heon siang kokok halak natar zepogian, jala dipatipul na kukusi siang gapo, lako pakupulpot tulapung ni akka na sangat. Jala diturpukon habang sa kamuliaon na siya. Ay Jakuba no napuna akka ujahan ni tangon, jala dipaujak di atas na kasiyanganon. Sai naramutan na dopak ni akka na niasian. Alai sai paretepon na do di bagasan pagulumon yang go akka parjahati. Ai dada pinahen ni hagugo satiri markuasu bawa. Sai natutudo bahenon di Jakuba kala akka na mangalui kanu. Makkuling rongkurna di Banua Gijang di atas nasida. Jakuba manguhum akka ujung ni tanah osrukut. Jala lekononna kamuliaun kerajana. Jala patipulonna sogot tuduk taduk ni Mesiasna. Polat ni ido. Kuria na kinakolongan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Tamulate do agkamang inang buhita na jonok 7 tahun par kuria. 2 tahun tadalani di bagasan sada tahun. Wasa songon namar kulingat sa 2 tahun tadalani di bagasan sada tahun. Ala tahun natabuluson rap do akadongan stiportibion taguar rupani tahun Masehi tahun internasional mamuk kamay siang sada Januari saat rodi 30 sada Desember jala iman na taguari tahun takvim biasa hari-harina sipata 765 alai sipata olu 700 ono tahun na biasa tahun na taisi bersama-sama dohot akadongat tadi video jala ukuran ni torok akka ukuran na mangetong partikir bani ido dipakai mangetong umur mangitong liling ni akasudaon kompani 3 tahun masa kerja hidup bayi rap tahalas supri dua kadongat tadi pati dia rak kita lahu mapain akka ukuran nama pertemuan sinang akka perjanjian alai di bagasan tahun nasmoni adong prosada tahun na unik di dalani halak Kristen. Tak sarupa do akka paruka mona asa. Imana takuar tahun gerejawi. Tahun gerejawi molonak dibuka di sada Januari tahun takvim manang tahun Masehi atau tahun internasional. Anggota tahun gerejawi dibuka hide pertikian Advent. Sedemikian rupa merdalam ma Advent sahat rodi Natal dungi Epipania sen Epipania masuk muse tu panaonon manang passion baru tak ingat mamuse hari hama mati hari hiyo hana naik masa sahur itu di Kurbadia masih tuduh sadaun ni debata saat tutikyon masih tuduh sadaun ni debata baru ujung tahun perhurian ditandai makide-kide
tong madisi bilangannya kena moding alai los ihuk mamuse berengota merujung do habis suki. Jadi dimulai siap panagaman taroron itu hani berakhir mamereng berujung do habis suki. Jala imang waeng amang inang molok saming kunai tapai maon hari minggu mayate kamang di bagas mingguon tau jungi mana kiningan ke ulang nama pertemuan tu siklus kehidupan ni Tuhan Yesus nalako mau padumuhon perdalanan ni daun nabi nagupan itu kata Yesus ai idu marputar mars lingkaran sedemikian asa takas suat kita semua dia do permuluan di Tuhan Yesus, semua dia do karyana, semua dia do pakukukon nai suap nai itu bagasan roh. Alani nueng amang inang majonok tu ujung tahun perkuriaonon tema besar manak tema namacai takas tapakusarikon disuarakan nadiari minggui alaiko tu hidup saat kemuai nahan rodi ujung hidup balong orang yang bertahan sampai akhir akan naing paingoton akamang inang di perdalanan ning mudutta di bagasan Portibion dengan segala tantangannya pergumulannya alai pokado kalak Kristen boy totong mangau pakokon ni Tuhani mangau terus songon kari anak ingat na aro rupani songon lingkaran terus mulak kita asa tubuh asa kuat kita asa manah kita di tonga-tonga di perjalanan ni idot nanaing jungkonon idot nanaing disuat tertuhita saduhuk nak kamanginan asa manah kita dakpola sangopas asa tubuh kita dakpola titikki las ni roka manang kadong rezeki daun balai suka duka manang das mutia pe ikut tetap bertahan asa buito asa kondisi amang inang argado berita natabigi baik na di hari minggu sahat semua yang lopat kubuh rohatta asa buhi tamanahan di tonga-tonga ni mulu nari-ari minggui di Papua akta setahun mata bere gitu tu budak lo kasih tahun mulu di Papua adong lo akta panurirang gak itu saya cepak kita deh mulu tidak lupa nikit tidak lagi lang kudang di bahita korban yang kena semuanya mangin jala muaing ipatu kumai nuaing musena masai markiti pengalaman di sadar kalak nah sangat menderita di tengah-tengah ni permuluno jala markiti kita bui mamereng wah betul semakin kuat kita di bagasan si tahu mamereng maju kamanginang dah si Hanna nabetua alai kabereng catatan alamat dua nomor danak budaya nasida mengajarkan buido manguli muse si elekan makin menderita tentu si Hanna alai dak koloni rodo muse si penina songon na tweet songon na gijang romana ala nga adop tubuna juna si Hanna pe songon na lumur romana ida amang inang
budaya membuat dia menderita, budaya yang mengizinkan songoni cara ni nasida alai dohot domuse dongan na perempuan si penina jala alani tabereng ma tangis si pata kang mangan hidup tabigi narimatu si anak alai dina tangisi ibana dina somangani ibana ahama bedana ka amam do tamu inang dohot diba akka col mana tabereng di partikiano tiki adong akka si tauno tiki adong paru kilo dina sidabi hanna ringgas do laut bagas pertemuan di nasinya yang bagas joro songo bagas joro na tatat dan waingot dobe kama alai kemah pertemuan dobe gorna alai mengadisi nasida marpumu isina sida manopa de bapa jalakan comak jabu nasiani alai rodo iba nasian nadau tantangan alam jadu ibana taniang ibana jalakan yang itu tekas sian nasar dak pola taniang putih sampai pola dong rupani mameren mail ainong meb dumoy ginataw nakting gitu naik ginataw dinarohana ala serius martani yang jala diberi sekali sumuna gerak bibir nama sakit dumoy buido bere mondikana akamang inang parsitutuota martani yang alai kalak menilai sumuna sehat masalah jala hidup na masa nang kusi han jadi taida jolo tekanani si demikian rupa adong budaya adong musik sian donganna perempuan adong musik di fisikna betutu alagas do penilaian ni angka orang na asing di paksi tutuonna lai buhado sa sitong taberek sumuni kamami dina diarahkan ibana di tonga-tongan ni nanya do panaon ya ida disinak kiningan jenis-jenis tantangan ni dibuan ibana dang dipersoalkan ibana tu si penina dang dipersoalkan ibana tu budaya nasida na songoni dang dipersoalkan ibana nang tu ada tu rupanya tu kaki pason lawat perdumuan naktingan tutu adong diri na sendiri alai dibuan ibana tu debata jala debata patu pagon sesuatu na di luar pikiran ni jolma alai anggo si anak betul sian bagas rohana laku mangiduhun mars putus sedemikian rupa jala menjadi na nikasi alani do aduk sadakalak panurat mapahen judul ni puji-pujian naktingan dison ibaru pani puji-pujian ni sikana alai panurati mapahe sian nasa kaprosyaw na semono penderitaan berubah menjadi tarian. Penderitaan berubah menjadi tarian. Nah patut si tangis sonoton, nah patut siasak konoton, nah patut mungkin merkoi-koi, nah patut mungkin saat tuna marudutumut. Tetapi dalam diri seorang anak bukan seperti itu, melainkan menjadi suatu tarian melalui sada wisi manang sada lagu Mazmur namacai dengan di hatahon ibadah jala isina akka amang inang taparokakon
dan adong disi ya na paruahon taina alai justru diberi ibana keagungan ni debata ibana do napuna kuasu natuk do debata mengubah naking akka paradongan di dok buidu gabi suadong be naking akka halak na suadong dihadihana tapi sekarang diubah menjadi akka halak na bui berpunya akka nagugu kian alai buidu diubah debata gabi suadong be buguna ido akka tidak pernah kalamina alak akas ibana mapurus akas ibana marnida debata jala songoni dora akka kurta nak kiningani songoni do akka puji-pujiat tanak kiningani siap onom edde na tai honi akka amang inang pujaha maju akka judulna yate Tuhan memanggil dan di bagasan aromodo Tuhan menggembalakan Tuhan memulihkan moloneng mertua moloneng berbahagia radodi katana besar kesetiaan Tuhan memelihara saat suka dan duka dan kesetiaannya itu tidak berubah. Kemudian pengagungan pada sayap Raja Wali menggambarkan kekuatan dan tentu pemeliharaan mabuan pengalin buku. Mau lihat tema Tuhan baru aroma muse padokan pasu-pasu na gudang ima roha nasona ada bahagia sedemikian rupa. Lalu persembahan terpujilah mau lihat tema akedet daya tamalina ini adalah juga bagian daripada pengenalan pada Dauta di pemeliharaan di Tuhan sepanjang tahun Parpuryono asa bubu kita di tomatongani perjalanan anong halak tong amang inang matain kubaran asa lengkap bubu lo mengadupi akatan tangani mamereng tu kehidupan ni bagian natinopan ni debata ima kehidupan ni hau nyari kalau kamu hau emang pohon pasti dorate adong madokon hau semakin besar akan semakin banyak diterpa oleh angin alai sabari kamu sirok komisi angin hau na kurang diterpa angin akan semakin kuat akarnya ini alai pertemuan itu ketahanan hidup asing do nanay kurang balik ke parora alabian ikribudo tampil honot tadi slide ini alai dakbuto manang na arung kita kaya mamereng kubaran ni hawa Rawang silalahi dak ruwada ya hawa dak na di bonsai karena di bonsai ideal tangadung bidaung nate alai sahat tumaing mengudu do pekawon nga mar umur ya mar 5.000 tahun 5.000 tahun jala awon ditemukan ya tahun 1953 suku-sukun di dia do awon jalan ado padahal nahui sampai beribu-ribu tahun na berjodoh inganak ketujuan na di pegunungan nama Cekipe jalan di pegunungan ini
tantangan nawas cek gudang dia dope perjodoh tentu nah pasti adu aledak kulan adu gudang dope apa tantangan na asing ala dibatu-batu kehidupan itu sumber kehidupan pe nanai di prahibana yang murah songon akan dipot rupani tali muse itu. Lalu dung ditemukan hawon ibai warna daun Metusala. Metusala 3 tahun teh umur. 3 tahun ke umur di si Metusala. Sia onom sia ya ala ima jolma tertua mangihuton etongan ya etongan di jolma alai anggo umur di kaunak ingan 5.000 tahun berarti di zaman piramid Mesir nggak ada. Lalu saat matu kesimpulan wasa bui sampai songoni tua wasa bui sampai songoni menahan ibana ya akahau na asing au akana somal kabereng au akana suhu tingananna takanung namar umur sampai 1000 tahun songoni alai dapat kesimpulan dibereng ke ahli justru di gudang ni tantangan nani adu panai di sido ibana semakin kuat baik pe akar-akar nai jalabui patang nasi demikian rupa besar ya jalap kejam kalani laos gudang mamapahen tiruan siang berarti hape di tonga-tonga di pergumulan ini bui do manahan dak korak dililing lah alai di udina be semonima udina ya los omma anu tadi akka perbonsai ama ina mabahen tanaman yang berdiri sedemikian rupa tetapi indah untuk dilihat. Saya bilang nakingan burang misi tahunan misi hana kita hidup alai buidu ibana marpos kiro hatu hatai jala buidu ibana muse berubah sian penderitaan menjadi karunia. Laos omma amang inang nalahu memotivasi kita omma na mangaleu pakri motong dihita tutu di tonga-tonga ni mulut taon asa fokus kita di Tuhan tay molo pe adok akka pergumulan ta adopi unang dipergumulani kita hidup na jujut persoalat ala di bagasan pergumulani las pergumulani sendiri di pakus sedemikian rupa ini kata-katai sedemikian sadanari rabujik ngototta ayu tidak mau tinggal terus dalam membicarakan nahacik naniayai alai dibuat ibana do topik pakatayoni asa sahat tu debata asa debata naming adili asa debatana mangalegot tok panibangiyong nang akka donganna namin coba mapain asa fokus ibana tu persoalan naniadupan manangku akka penderitaan tapi akhirnya tidak mau ayo tapi dia tetap berpegang atau tetap fokus tu debata nama ngalion noy amang inang bulung teksongoni tentu buy mata bilang-bilangi perjalanan di Udutai las hatta mulubuhi tamanahan saat tunuai mulu adong pe akka masa tertentu nabui mapek kita mulu hatta nama baik kita adong rupani saat-saat mungkin ikon berpikir kita marpusok ado modal na tapakeon asabui bangkit use mau lihatin bertahap kita sampai semua
Molo aduk tak aduk irupani ya antara sesama baik masa kita. Kalau kita bertahan mengalihkan, kita tidak mau di persoalan antara kita dan ibana sebagai jorma. Alai lau kita pasahat kedewatan mau lihat ya. Jalan itu sudah tak amang inang sebagai orang Kristen kita na berbeda do kita siat akal jorma na asih. Nueng saat mahita lau mengakhiri apa kegiatan tadi bagasan tahun menatap mahita saotik ala mulat tama minggu naro paradihun tahun 2025 molonong manahat kita ngaaduk ikuatat tasonari akamang inang tetu ikom meningkat do kita musetu tahun namang ikut unang madukus alani iko beremot tado nanaing sito di sudi kegiatan ni baik wek somoni dokat akar kategori mulubui rupanya kapertanyaan tamardalan sedemikian rupa akka amang inang isido kita berkugu tong di aku dia ka dongatta kita di berek kita diurubi kita itowang sedemikian rupa lihat ya mak, alai di tahun narobo hadu se wik kegiatan. Lihat ya kegiatan na berkembang, na ada kreativitas. Nah tong kita kembangkan sedemikian rupa. Ada koordinator, lahu mak kipas, lahu mapain semangat. Imadi wik aka amang muhamse dia ke kategorian betul tak pulang PKD dalam arti semua biasa alai ikon aduk kreativitas ya PKD kolan membahas pani saya tajah ayat menang sadia ayat di sisi dia baru lewat orangan diuse diskusi budi dah alai kubui patingkaton gimana naik si dia kata dia ke hubungan kategori apa alai kubal ke musisi di akka amangina betulang tabereng mah lihat tak KBB mampang perapatan ulah ngadok molo kuriata sejumlah lebih kurang kita mark 200 jiwa menurut statistik tanwai nang adong di kuriata untuk ngadong lebih karena pas manusia lain statistik tanwai sekitar 200 halak mahi nah ideal sebetulnya kuria nah di kota Asabuhi ta masih kerja Asabuhi ta masih gerengan alai asa semakin dekat kita subin asal saling masih terdekat kita subin masih benok kamu di tahun 2025 pahepamot agama ini pahepang ya dakolan akka edit dakolan akka kalau tabai rupanya renungan iba sadahut kita tapi kenal dengan baik antara satu sama lainnya. Bunyi masih terdapat kita sebutnya. Bui kita masih botoan angui semakin baik kuria. Jalan imam babek kita semakin manahan nang ujung. Amang inang jauh-jauh di kita nuai nahan sahat rodi ujung ido dapotan haduaon nama nahan sahat rodi ujung ido dapotan haduaon hatan itu hatta be Unak kita semurut alai semakin kuat mau gudang dalam gudang tantangan alai kayaknya Tuhan kaya saya mengalih gugur saya mengalih kita semangat
mengalihkan nang kreativitas asa aktiviti kita bui dapotan kedua. Amin martanya. Mulia tumunggiho kalede bata amang kami. Namangalihon di kami totong buku. Napatuguro ka nami. Asa ketong ko ku para kami kita ditongan ini. Mulu ado pe akka kamaon. Ado akka nahati. Songon nani ado panmi sihan. Alay mulu tupodo ali Tuhan kami mengalia. Buido muda sian akka haciton. Gabi ikti na arga. Songonima ngubunani. Maulia ke marihode Tuhan kita tapani tujuh musik. Ala bulu senani manusia le Tuhan. Tutahun nama hitam. Para dirnani majibulat di senderon. Akan apapit silau nani di tahun 2025. Ubas lahani urupi hanya Tuhan. Pasada rohanani sahabatnya. Baik siang akak bek. Songonido akak kategoria. Rap do akak parhalada. Mangirbang malipur pakubasanya. Lamtakas kami di masih kerjaan. Lamtakas kami masih urupi. Asa manahas sahabatnya. Dan dong ruas ibrian. Nama dili. Dan dong ruas ibrian. Nagabe sudah potang las diri. Mauliati marihale Tuhan saat kita ngomong songonido akka dengan namina subui roh di bagasa permainan alani abad udan alai diba alani kaulah ramoti na ketong nang sida dia mauliati marihale saat kita ngomong di bagasan asli raham markiti anak Yesus Kristus Tuhan. Bunyi enggak? Amin. Kapuji ma Tuhan kata sahat pilihan deka Tuhan matani hariku.
asa huparhasia kami pilihanon, pati puluk kerajaan di tengah-tengah di kuriam di waktu dia. Supaya marahanami merhati terdim, asal kepadahani gurang mesilih oleh memitu kami, asalan pikir kami mardok mau diangkat ibu, marhati Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmat kita mertangian di tangian adi aman. Adi aman saya adi aman. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan di Batama. Sodak Tuhan di Batama bukina tuh jala asima rohani midatu. Di depak Tuhan di Batama bukina tuh jala di pasaur dan magamena di peti. Horas Marita Subina Los pinasahat na partikian ala adong do di parade kuryaka nanayang sigara sunota sa saganot tayo na si Pangano di Serbaguna pinasahat na inak patita lawan mga bukti dari bagasat tanya Martanyang mahita mulai tema di pasal Tuhan kami Tuhan oleh kami yang dibagi jam murid Yesus Kristus Tuhan kami di perdomaan yang dihami di ibadah pertanyaan pengunjungi di tahun 2024 mengarah kami Tuhan di bata di persawahan banginan mulai lama tujuh kami mengerti si panganon dok sinumon sin asmi rohap nabi nurade di hirian Tuhan pasu-pasu mereka bagi benebar pengenalan kami upah kemupakan mengulang Tuhan Masa Kristus Yesus